Ekwe, ṃōttan wōt jejjo minit, ṃōttan wōt jejjo minit im men ej wōnṃaanḷọk. Aolepen eṃṃakūtkūt kein an, ṃakūtkūt kein an Gemini eo, āinwōt rein ilo state in ilo Ottumwa, ilo Iowa, Ottumwa. Ñan ṃoottok elōñ armej jān kajjojo tur ko ilo kajjojo city ko ilo Ottumwa e ñan aer celebrate rainin im eḷap aorōk ñan kōj wōj ri Ṃajeḷ. Meñe ta im ñan ṃootḷọk elōñ raan ko im ejjab lukkuun jejjet ñan raan eo, ej kar May 1 raan. Ak eñin koṃij lo wōt armej rein rej kobatok ilo jọteen in rainin ñan witness e im kaṃṃoolol kōn rainin im eḷap ñan aolep armej in Ṃajeḷ. Eban lukkuun clear jān je kōn aolepen ṃakūtkūt kein. Ijoke jenaaj kajjioñ kōkepatok kōjeañ ilo ijekā tok ṃaan ñan ad naaj lukkuun lale program kein rej bōk jikier. Ilo jọteen in rainin im ñan maat tok aolep armej ewōr tarrin 45000 ri Ṃajeḷ ej maat tok ñan witness e rainin im eḷap aorōk ñan kōj wōj. Jekōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep ro rarei wōj me rej kobatok ilo live stream in im ej kōṃṃan ilo jān kōṃṃan im wōj jān bukwōn in Ottumwa, Iowa. Ñe ejjab lukkuun clear audio im video, ekwe jouj im baj ennaan tok wōt, ak jenaaj kajjioñ keṃaantak ñan jekā ṃaan ñan lukkuun kōkepatok kōjeañ ñan lale ṃakūtkūt kein me rej kōṃṃan bōk jikier. Āinwōt aō ba im ñan maat tok elōñ armej ñan witness e im lale ṃakūtkūt kein rej bōk jikier ilo Ottumwa e. Im ṃōttan wōt jejjo minit, ṃōttan wōt jejjo minit im jenaaj wanlōñtak ippemi kōn elōñ kain ṃakūtkūt ko me rej bōk jikier. Kain ṇe stand by wōt, ekkar ñan committee eo an jerkā an ṃakūtkūt kein ej rej ba ke rej kain ṇe kōttar wōt ñan aer naaj lukkuun letok aolepen program ṇe an rainin. Im āinwōt aō ba kobatok wōt jeṇe ekkejel tok wōt. Paan e kiiō ej kōjañjañ ej ṃōttan jet iaan paan ko me relukkuun buñbuñ ilo Ottumwa e. Āinwōt ami reitok ñan ijoko, ebwe an booḷ armej, ebooḷ wa rej jino maat tok kiiō. Im jab meḷọkḷọk, jab meḷọkḷọk in leṃaantak kab lelōñtak support ko ami ñan kakajoorḷọk im kakōṃanṃanḷọk, kadepakpakḷọk kein jerbal kein ad. Juon men in utiej bōro eḷap im kaṃṃoolol. Koṃ ṇe rej ilọk ñan ijoko, armej raṇ rej jino ain doon. Ij ilikin tōkaot ko ke rej jino maat tok ñan keṃaantak ñan jino program. Ṃōttan wōt jejjo minit āinwōt aō ba. Ṃōttan wōt jejjo minit. Im enaaj wōnṃaanḷọk im jino program kein. Ebooḷ team rej pojak in bōk kuṇaer ilo jọteen in. Elōñ ekkar ñan ad roñ lueḷ, elōñ visiting team tok jān state ko jet, jab lukkuun jeḷā state ta. Rej bar kobatok ñan aer naaj bar witness e im pād ilo rainin. Ebooḷ team rej bōk kuṇaer ñan kukure ilo rainin im eṃṃan wōt ṃōṃ ṇe, ri pālle rej ba kill the ṃōṃ. Āinwōt aer reilọk juoḷọk, ej jino itok jet iaan member ro an committee ilo Ottumwa e. Āinwōt ami meḷeḷe ej kab ṃaanje, ej kab ṃaanje in an ri Ṃajeḷ ak community in ri Ṃajeḷ ro ilo Ottumwa kōṃṃan kain activity rot kein im ejjab kōnke ewōr men eo, ak eṃōj kar baj plan e bwe en rainin ilo iiō in Ottumwa, state Iowa, enaaj wōnṃaanḷọk im kōṃṃane ṃaanje in an kōṃṃan program rot kein. Eṃōj tōmak im kōjatdikdik bwe ilo naaj activity kaṇe tok ṃaan renaaj bar bōk kuṇaer. Kōttōpar eo an channel in ñan kajjioñ improve ḷọk kein jerbal kein an ñan tōpar ro me rejjab jeḷā ta ṃakūtkūt ko rej bōk jikier ilo Ottumwa e. Ij tōl secretary, ṃoottok secretary. Secretary ej roñ ñan an naaj lukkuun letok budget kaṇe ñan kōdepakpakḷọk kein jerbal. Kōjeañ naaj keṃaantak ñan joko ṃaan ñe epaak an jino, kōjeañ naaj eṃṃakūt jān YouTube ñan Facebook, im leṃaantak aolepen ṃakūtkūt kein. Ak āinwōt aō ba, eṃṃan wōt ṃōṃ ṇe bwe ej jino lōñtok armej kiiō. Ak lewōj jeraaṃṃan ñan aolep, im lo kōjeañ ilo Facebook Live.